I'd like you to read this copy of Johnny Tremaine. It's a book I read as a girl. Bart, quiero que leas este libro de Johnny Tremaine. Lo escribí de niña. Bart, quiero que leas este ejemplar de Johnny Tremaine, una novela que leí de pequeña. Don Homer, my son, he has a trouble with the... Molto bene. That's a nice donut. Don Amerone, mi hijo tiene problemas con él. No. Molto bene. Ma che buona donna. Don Homer, il mio ragazzo tiene problemas con... Molto bene. Grazie tanti, donna. Let's just say the country air did us good. Bart, I told you not to leave that TV on. Whoa! Digamos que el aire de campo nos sentó bien. Como les he dicho... Bart, te dije que no dejaras encendido el televisor. Por ello, para poder descubrir... Bueno, digamos que nos ha sentado bien el campo. Bart, te dije que no dejaras la tele encendida. I love you, Papa Homer. I love you too, Pepsi. Peppy. Te quiero, Papá Homero. Yo te quiero a ti, Pedro. Pepe. Te quiero, Papi Homer. Yo también te quiero, Pepsi. Peppy. Look out, Itchy! He's Irish! ¡Cuidado! ¡Dali es irlandés! ¡Cuidado, Rasca! ¡Que es irlandés! There. That's the last condom wrapper. Leston, la última hoja de maple. Ya, la última funda de condón. Hey, how about this little bee? Oh! Remember your hippopotamus oath. Va una mosca. No. Recuerde su juramento hipotético. Cuidado con esa avispa. Oh no. Recuerda el juramento de hipopótamo. Homer, there's a family of possums in here. I call the big one Bitey. Homero, aquí hay una familia de zarigüeyas. A la grande le puse Cuca. Homer, aquí tienes toda una familia de zarigüeyas. A la grande la llamo mordiscos. The full stench of death is upon us. ¿Por qué me persigue la desgracia? ¡Qué espanto el hedor de la muerte! Wow, classy. ¡Qué elegancia la de Francia! Buenas noches, señor. ¿Quiere retirarse de inmediato y sin escándalo? Sí. ¡Mosquis, qué elegancia!